alinjengelizwe laseYiphutha elona phuma kulo apho wayihlwayelayo imbewu yakho waza wayinkcenkcesha unyawo lwakho njengomyezo wemifuno. Elona ilizwe eniwelela kulo lilizwe leentaba nezihlanga, lilizwe elisela amanzi emvula yezulu, lilizwe alikhathaleleyo uYehova uThixo wakho, ahlala ekulo amehlo kaYehova uThixo wakho ethabathele ekuqaleni komnyaka ade ase ekupheleni komnyaka. Lo mazwi endinqwenela ukunipha wona xa ningena ngale mini, ndinqwenela into yoba ke la mazwi aze abe ngumphako kule ndlela niza kuyihamba ukususela namhlanje, ukuze mhlawumbe lo myalezo uvakale kakuhle. Ndicela ukube kumnwe bazali bam phaya kula vesi yeshumi, kuba ilizwe elo uya kulo alinjengelizwe laseYiphutha elo uphuma kulo. Ilizwe eli ungena kulo namhlanje alifani nelizwe laseYiphutha eli uphuma kulo. Iyasongwa ngoku ibhobhile apha kuMoses, ukhupha amazwi aziziyalo zokugqibela koonyana neentombi zakwaIsrayeli, uzama ukubalungiselela le ndawo basinga ngakuyo. Ndanicinga ke zi-consonants zasekhaya xa ethetha ngolu hlobo uMoses, kuba ngoku nina niphakathi kweBhayi neTinarha, kukho ilizwe elilishiye ngasemva, kunjanjoku kukho ilizwe elingaphambili. And now it is upon you to make a choice whether to step back or to move forward. And if you move forward, Moses cautions you ukuba ke elilizwe usinga ubheka kulo uze wazi noba alifani nelizweni uliqhelileyo, alifani linomahluko nelizwe eli usuka kulo, kuba ilizwe aphuma kulo laseYiphutha lilizwe labantu abangamxabisanga uThixo. It is a permissive world apho umntu athetha lento afuna uyithetha, apho umntu enza lento afuna ukuyenza. Whether it is right or it is wrong, it doesn't matter, because lilizwe apho kungekho mntu unqando omnye. It is a permissive world where everything is acceptable. Kodwa namhlanje kanimapha zi-consonants zasekhaya nisithi ngoncedo lukaThixo ndiyazimisela ningena ngoku kwelinye ilizwe elikaThixo, ilizwe ningena ngoku elizweni elinomthetho, kuba ilizwe alifani nelaseYiphutha. Ningena ngoku elizweni elinomalusi, kuba
ilizwe lona alifani nelizwe laseYiphutha elaphuma kuzo. And now, what does that mean for us? This means for you to be able to adapt and to fit in this new world. There should be a change in your life. For you to be able to fit in this world, there should be a change of behavior in your life. There should be a change of language in your life. And thirdly, there should be a change of character in your life. Firstly, a change of behavior. So, ilizwe angena kulo alifani nelizwe osuka kulo. So I want to submit to you namhlanje inakuba xa ungena kwalilizwe elikaThixo ilizwe, your behavior firstly needs to change. Bazalwane bami, kuba ukwazi kabatengwele ukungena kwalilizwe nemikhwa yaseYiphutha kabatengwele awukwazi ukungena eKhanana nezipho zaseYiphutha. There should be a change of behavior xa ungena kwalilizwe, ngoba elilizwe usinga kulo alifani nelizwe ophuma kulo. John Wesley, when he speaks about the change of behavior, ngomnyaka ka-1733 eSt Mary's, ushumayela uJohn Wesley kwingingqi yase-Oxford, ushumayela intshumayelo esihloko sithi the circumcision of the heart, the circumcision of the heart. Esithi uJohn Wesley ukuze bazalwane bami ube likhwalwa elinyamisekileyo elithembekileyo endleleni yokukholwa, your heart needs to be circumcised. It is the circumcision of the heart that is able to change the behavior of a Christian. Whom their hearts have been circumcised. Their hearts have been circumcised. It's because of Christians whom their hearts were never circumcised. It's because of church leaders whom their hearts were never circumcised. Their heart was never circumcised. Their hearts were never circumcised. John Wesley, when we speak about the change of behavior, he calls us for the circumcision of our hearts. Because those who have answered a call to a change of behavior, and their hearts have been circumcised, bahlala kuThixo, bahlale kuYesu, bafuna ingoma eyodwa, mandithwale isikhalo esomoya ingcwele, because their hearts were circumcised. Sizintoni na ezisikhalo, ubunathu nolulamo, ukulunga nobubele
ukwenzela ukuba ekugqibeleni kwako konke bazalwane bami isingabi nakuphikwa yonke imilo kanemikhwa bazalwane bami isingabi nakuphikwa yonke imilo yobalilishwa bazalwane bami sasiquke kangaka kule cawa kanti ekugqibeleni yakuphikwa yonke imilo kanemikhwa elilizwe ungena kulo alifani nelizwe osuka kulo kunyanzeleka intoba when you step into this new world there should be a change in your life and the first change should be a change of behavior kuba awunakungena with the same behavior yaseyiphutha ungene nayo ekhanana. It is a call for change. It is a call for transformation in our lives. Okwesibili, ilizwe eningena kulo siconfirmance alifani alinjengelizwe laseyiphutha. Okwesibili, bazalwane bami, there should be a change of language. There should be a change of language. Kuba ukwazi ukuthetha ilanguage yaseyiphutha apha eKhanada kunyanzeleka intoba ukubetha kolimi kutshintshe ngoba ngoku usibiza ngegama likaThixo. Ukwazi ukuma ume apha uthi ndiyazimisela ngoncedo likaThixo kodwa kwesasitrato uhlala kuso koyikho wena kuba wena ungusiso hleli nje uyathukisa apha esitratweni. The language must change. Kuba alilizwe ungena kulo nalilizwe ngoku usibisa ngalo nalilizwe ubisa ngalo uthi lo mbhali wale ncwadi kamandengcwele engcwele kaThixo lilizwe likaThixo lilizwe alisela amanzi ezulu lilizwe uThixo ahlala kulo. So kweli lizwe ekuhlala uThixo kulo asikwazi ukuthetha nje nantoni na asikwazi ukuthetha izinto ezinyelisa abanye abantu bazalwane bami because lilizwe elimele intoba libe affirming lilizwe should be positive. Kamandengcwele kwelilizwe negativity is not accepted. Kwelilizwe toxicity is not accepted because lilizwe likaThixo ayilolizwe lesiphithi bazalwane bami lilizwe labantu abafuna uThixo abathetha kuphela indaba zofuyo indaba eziphilisayo zezulu bazalwane bami. Xa ungumKristu bazalwane bami xa ndisithi there should be a change of language xa ungena kweli lizwe xa ungumKristu ziconfirmance zasekhaya you mind your language bazalwane bami you mind your language. Wenzela nto ithethwa kuDavide kwincwadi yeNdumiso isahluko sama-39 ndithe ndiyakulumkela iindlela zam ndize ndingone kwalini lam ndogcina umlomo wam ngomkhala xa ukhohlakeleyo asebusweni bam ngoba inye into emele ukuphuma emlonyeni womKristu yile ithethwa kumfundisi uAbraham xa ebhala kwiingoma zasekhaya athi chukumisa iilwimi zethu zilushumayele. You have no other business on earth but to preach the gospel
that is your language from now going forward. Ilanguage yakuthetha indaba sovuyo inye into emele ukuphuma emlonyeni wakho bazalwane bami zindaba zegospile esindisayo kaYesu Kristu. Ngoba elizwe alifani nelizwe ophuma kulo, alinjengelizwe laseYibuda, alinjengelizwe laseYibuda. Okwesithathu, a change of character. Ziconfirmance zasekhaya. There should be ungena kwelizwe esithi uMoses kuba uMoses apha ulungiselela abantwana nabo ubalungiselela elizwe baya kulo. And now xa esithi elizwe alifani kamendengcwele ukuzungene kwelizwe, there needs to be a change of character. When we talk about character, yes, confirmance zasekhaya, we are talking about what defines you as a Christian. That is character. When we speak about character, siphendula umbuzo wathi uNtobeko ungumntu onjani. And nxa sibuza ukuba uNtobeko ungumntu onjani, asibuzi zimpahla zinxibayo esibomvu. We are not speaking about that, but we are speaking about a character, a resemblance, the personality of that Christian. So this there should be a change of character. We have enough rude people. We do not need more. Your character needs to change. We have enough Christians who are full of themselves. We do not need more. Your character needs to change. We have enough greedy and selfish Christians. We do not need more of them. Your character should be an alternative. Your character needs to change. Your character should be different because in Ingena kwilizwe elahlukileyo kwelizwe elisuka alifani alinjengelizwe laseYibuda. It requires change in a believer. Uthi ke Moses bazalwane bam xa ethetha nabo uthi naba nifikile kwelizwe, uthi nasi izinto zintathu nakuba nifikile kwelizwe, uthi nize nomelele. Nakuba nifikile uthi uMoses okwesibili nize ningene kwelizwe, ningene ngaphandle, ningancethezi kodwa ningene. Uthi okwesithathu uMoses nakuba nifikile kwelizwe nize nilime nisebenze. Nasi asicelayo uMoses xa bezawungena kwelizwe
Utawakala napa nifikile bazalwane bami nize nomelele si-conference zasekhaya. Being a Christian bazalwane bami, it is not a ticket for us to walk on a freeway without afflictions. Bazalwane bami, singamaKristu, we are not immune to suffering and afflictions. Kodwa sesithi sakuvuka esosinto ezinzima sekuthi kwangabi mnandi endleleni esihambayo. Uthi uMoses, bazalwane bami, kuzawubakho amaxesha kufika ingcinga yokokuba ubuye umva. Kodwa uthi uMoses, nize nina nomelele kwelo lizwe nipheka kulo. Bazalwane bami, kuzawufika ithuba lokokuba izinto zipheke south in your life. Deluhleke luthi uthaba unothixo ophila. Bazalwane bami, kodwa uthi uMoses, nize nina nomelele ningayekeleli ningabuyi umva. Nize nina nomelele nibe ngabakhe ngonaphakade. Kuzawufika amathuba wabumnyama ebomini benu. Kuzawufika amathuba wakuba nabo bebehamba nani babuye umva. Kodwa nina nize nomelele. Kubithi ingoma yasekhaya bakumka abazana nam usekho yena ebubomi bami. Nize nomelele kuba uThixo uzawuba nani. uThixo akazukunishiya. uThixo akazuniyekela. Uthokwesibili, laba nifikile kwelo lizwe nize ningene. Claim your space. It's a conference. Do not be intimidated by gatekeepers. The kawa yasabisile yayazi ine gatekeepers abantu abahlala nje babali iminyaka abaphansi. Do not be intimidated by those gatekeepers. Claim your space. Bazawuxelela xa uqala uthethe entlanganisweni, bakuxelela ngoba mna ndinestand esiphaa kula foundation. Do not be intimidated. Claim your space. We have received you. We have received you as full members of this church. You have all the privileges that everyone else shares in this church. And ifiki ningamalungu ngoku azeleyo ale nkonzo. Claim your space. Claim your space. Do not be intimidated by gatekeepers. Bazalwane bami, kuba kule nkonzo sikuyo. Bazalwane bami, kukho gatekeepers kamendengcwele esihlalele ukuscrutinize nokusokolisa abangenayo. Bazalwane bami, kumnandi kuba bayezi impahla zibovu zinxitywe ngabo kuphela. Kamendengcwele athomnye umntu bayezifuna bamtshonise ngapha nangapha. Wonke incwadi bazalwane bami, wonke incwadi yecawa isithi inyanga
Claim your space. Uthi Moses uthi lapha nifikile ningene ngaphandle. You are not passengers. Nise ningene. Yes, you have all the privileges that everyone has. Nise ningene. Ningene ngaphandle. Genani ke. And make your contribution. Genani. And make an impact. Asinizaliseni nje njengoba sinamkela namhlanje asinamkelele kokuba ligcwalise pews. But sinamkelele kokuba lingene and do and make your contribution. Uthi Moses nakuba nifikile kwelo liswe nize nilime insimle inkulu yaye ukuvuna kuninzi kodwa abasebenzi bamba. So we do not need new members abazongena apha babe yifurniture. Lithi ilizwi likaThixo ningene nilime. Asinamkelela ukuba next week nilahleke kuba kukho abanye abaphakathi kwenu kule veki izayo ayina ngalo mnyaka uzayo kule veki izayo bazobe bengabonga esicaweni sabo. Kodwa nina nise ningene nilime. Ngenani discern and discover your call. Kuba nilapha nje nibizwe nguThixo. Go then and discern so that you can discover ukuba yintoni uThixo akubizele yona. Ukuze loo nto uThixo akubizele yona ungene uyenze apha enkonzweni yakhe. Nincede ke zi-conferences zasekhaya. Kuthiwa nina nize ningene nisebenze. Nize nincede ke ningaze ningene uqhubu lwasecaweni ningalwazi. Bathi naxa bezama ukunirobha ini nibaxelele intoba asizelanga loo nto. Nise ningavumi nangomnye umhla to be implicated in the conflicts and the toxicity in your societies. Kodwa nina ningene nisebenze nilime nenze umsebenzi kaThixo. Nisiyeke imfazwe eningasaziyo. Niliyeke nochuku eningalwaziyo okuba lusukaphi. Okwenu basana bame kukuqhoba zonke izixhobo zomphasi kaThixo niphinqe inyaniso nithiye ubuxoki basana bame nise nisebenze ngenyameko nenze kaThixo intando. Presiding Bishop Fundese Uphumla Nzimane in her address to conference Ulenyanga iphelileyo has called us as Methodist people to become an alternative community. An alternative the conference, it's something different. Ambani nolubonisa ilizwe elonakeleyo okokuba likhona elinye icala. Ningabonisi nje ngemilomo yodwa kodwa by your behavior, by your language and by your character. Nisenithi xa ningena kweli lizwe litsha nomelele, claim your space, nisebenze. Thixo anisikelele. Thixo
abukhanyise uso bakhe phezu kwethu ngoKristu inkosi yethu. Amen. Kulapha Nkosi ndikubonayo